Vwala, zò mèt moun an dézòd. Olyé zò té ranjé sa, olyé zò té amélioré, olyé zò té trouvé on solisyon, zò fouté pwoblèm antrè Sentane menm. Sa piti de la part de Batis. Sé piti. Donc actuellement, le maire est en train de partir. Donc voici la parcelle au Malaillé, au Malaillé. Voilà. C'est qui là ? D'accord. Donc actuellement, le maire est en train de partir. Et vous êtes venu, vous avez dit clairement, le maire est en train de partir. Regardez ce qui se passe, mare de Châteaubrun, moun kokazyen, peu importe, c'est pas grave. Et vous avez dit... Nou ké fè on ti kwen douvan lanméri-la, é nou ké ni on miting an 3 chimen Châteaubrun, mèkrèdi swa. A 19 è, donk nou ké bay lavwa, é nou ka, Hubert, ou pa sav soutni. Nou ké bay plis présizyon anba-la anlè a sa. Alò, kamarad, nou té an réinyon avè minisipalité-la, mè-la avè kèlkè adjwen a'y, é yo pati aktyèlman, mè-la sòti pati avè délégasyon a'y, épi, ben, vou ki vini osi avè délégasyon a moun ki ka lité pou konsèvé litoral-la, anfen, ma a Châteaubrun, ban nou dé ti mo. Alò, lakomin pè, paskè de tout fason, la nou ka rivé, sé anilasyon a pèmi konstwi lasa. É lakomin pè, mè-la pè pran rèsponsabilité a'y. Oké? La, i ka di kè i pa bizwen di ki moun ki té sinyé avan, ki moun ki pa sinyé. Lakomin pa ni agiman. É an vèti dè kèsyon-la madanm Alex Boucaud pozé la, an vèti dè sé kèsyon-lasa, lé dokiman kè i mandé, ou ka vwè yo pé pa réponn a sé dokiman-lasa. Yo pé pa réponn a sé doléyans-lasa, donk lakomin pè. É an ka touvé osi sa trè malonèt dè pa a lakomin, sa trè lach dè la pa dè lakomin, dè ne pa lésé'w filmé tout réinyon-la. Sa trè, trè lach. Vwala. Alò la, i di'w konsa kè fò zòt ay adan tribinal, kè li menm pa fè ayen ba zòt. Alò li menm ay lavé lé men, i di i pé pa fè ayen. I pé pa défann pèp a'y, i pé pa défann popilasyon a'y. I pé pa menm éséyé, Michael. An pa di'w i ké rivé, i pé pa menm éséyé. Oké? Alò donk, nou sav avè ki moun nou ni afè aprézan la. É moun Sentàn sav ki moun yo ni afè. Byen bonjou, byen bonjou, kanmarad Colombo. Alò, ou té la avè nou jòdi-la, mé yo di yo pa lésé'w palé, yo mété'w dèyè, ou té dan lobita di, paskè nou konnèt vou, asi PLU, tousa, nou ja tann pawòl-la, ou konnèt tibren asi sa, mé yo pa té vlé lésé'w palé. Aprézan, ban nou pwennvi a'w asi sa. Alò, éfèktivman, yo pa lésé an palé, mé kòm sa rèd dè anpéché an palé, an pran lapawòl, an mandé yo kat fwa, où est le rapport de la CDPENAF? Djèl a moun rété séré kon kòf a vwati. An di yo, où est le rapport de la CDPENAF? I di, on est dans le RNU. An di, très bien, on est dans le RNU. La CDPENAF, Commission départementale pour la préservation de la nature, arbre et forêt. O rapò a'y, parce qu'on est dans le RNU, régime national urbain. Ça veut dire que c'est pas le maire qui instruit. Tout maji a yo, c'est un rapport de la CDPENAF qui est conforme. Yo ka vin gadé, est-ce que tu préserves la nature ? Parce qu'on a dit, on ne peut pas construire partout, on doit préserver le biotope. Lòt koté a lari-la, tini on mòn, tini omwen 8000 mèt karé la, sé tè a Manman Désir, alò on mòn, yo pa ba'y pèmi dè konstwi, pa ni ayen ka pousé la. Et là, dans le lit de Marmare, j'ai été là ce matin, on dit qu'il faut préserver le biotope. Le biotope, c'est quoi ? Ében, tin tjo la, tin détikè, tin tòti, tin kribich, tin poul dlo. Voilà ce que les gens, c'est-à-dire c'est un habitat où les animaux se reproduisent. É sé moun-la ja fouté dé kaz la, yo kay fouté twa, é yo ka palé nou dè papyé, dè prosédi, dè DP, patati, alors que quelqu'un a construit dans le lit d'une rivière, dans le lit d'une mare. Alors la différence entre les mares et les étangs, c'est que cet étang-là, la nature dans sa grande générosité, c'est une source. Ça veut dire que l'eau vient de la nappe phréatique. Menm lè lapli pa tonbé, la nappe phréatique continue à envoyer de l'eau. C'est ça la nature. I ban nou fwi, légim, zèb pou zannimo nou, et il nous envoie de l'eau contre vents et marées. Mé blan-la ka vin, yo pa rèspèkté ayen, yo mété yo ka konblé. É yo ka di'w ke on a fait un mur de 3 mètres 50. Mé lè ou vwè maké plen, i ké aka sé moun-la ki an savann-la. É yo ké di sé moun-la sa pa ni pèmi, sé moun-la sa ni pèmi. Donc, il y a un organisme qui doit donner son point de vue. C'est la CDPENAF. Parce que c'est dans le lit d'une rivière, dans la cuvette de la rivière, tout moun ké vwè sé foto-la, zò pé pa ba moun lotorizasyon de konstwi la, sous prétexte qu'on a détourné les lois, les règlements de la zone, on a détourné les règlements. Donk, an ka di, mé gadé sé moun-la ka papyé, pwosédi, article ceci, on a besoin de DP. Ou pa dwètèt konstwi adan on ma. Pwen. Sé on létan, an pèmanans ni dlo la, on nous parle du réchauffement climatique. Sa vé di ke dèmen, menm si pa ni pon dlo pon koté, kon yo di, si ou vwè la soufriyè pété, nou pa ni dlo an Granntè. Qu'est-ce qui va nous sauver ? Les étangs où il y a en permanence de l'eau. Mé sé blan-an ka vin, é yo ka bay otorizasyon. Konsi nou pa vwè ke sé blan yo ka bay otorizasyon. É mè-la, alò Franck Baptiste, petit message personnel, ou pa té vlé lésé an palé paske ou sav sé mwen ki konnèt. Ou byen aranjé'w, yo mandé'w kat fwa o rapò a la CDPENAF, mé sé la nou ké pyéjé'w, dakò ? É la pwochèn fwa, an 2026, Franck, moun ba'w, alò, kon man té ka di toutalè-la, ou ka mandé moun dè réprézanté'w, sòf ke vou sé on koudéta ou fè. Lè on moun ba'w on manda pou réprézanté, sé entérè a moun-lan ou ka défann. Mé omwen, on pakèt moun a Châteaubrun, ou ka défann on kòz endéfandab. Pwoblèm an nou a pa paske sé dé blan, pwoblèm an nou sé ke yo antren dè konblé on ma é yo kay polyé ma-la. Et c'est contre ça qu'on se bat. On se bat pour la préservation de nos sites naturels. Jistèman, kanmarad, i vin avè on rèsponsab, rèsponsab a méri ki té rèsponsab a tou sa ki pwotèksyon litoral, tou sa, é i di nou konsa, mé an dakò avè zòt, mwen osi, an ka lité pou prézèvasyon, tou sa, mé poutan, dépi zòt di twouvé on solisyon pou prézèvé jistèman tout sé biyodivèsité-a ki la la, i ka di konsa ke solisyon-la ke i ka twouvé la, i pa twouvé solisyon pou sa. Ében, sé ke sé moun-lan ka kaché yo dèyè dé lwa, mais les lois évoluent et les lois se contournent. Et comme je le redis, zò ké tann mwen tout moun, an ka palé de la CDPENAF. Paske an fèt, sé on enstriman ke yo mété an plas pou anpéché nou, lé Gwadloupéyen, konstwi. Mé lè nou di yo konsa, bon, ka zò ka di la, yo konstwi andidan on ma, ka zò ka di la ? É a sé moman-la, yo pa voyé dosyé-la a la CDPENAF. Paske si yo vin la, nenpòt ki Gwadloupéyen ké di, mais non, vous ne pouvez pas construire là. Il y a un problème de loi, de texte, mais il y a la réalité. Il y a la logique, il y a le mot responsabilité, et il y a le mot logique. On ne peut pas construire dans le... Pon moun pa fè sa. Poukwa zò vlé fè'y ? Yo ja tanté on prèmyé fwa dè konblé ma-lasa. Sa vé di ke blan-la ka vin, i pa sav ka ki on ma. Il sait pas ce que c'est qu'une mare. Donk, i konblé, é i dévi lo, ou ka vwè dlo ka vin touvé'w, ou pa sav poukwa. Paske blan wè on ma, yo konblé'y. Or, les mares en Guadeloupe sont répertoriées et sont préservées. Si ou konblé on ma, yo ka fou'w on amann enkomansirab. Mé lè ou wè sé blan, kiryèzman, yo ka jou ba yo pèmi. Donk, fò nou arété, en. Gwadloupéyen, i ja lè pou nou ouvè zyé an nou. I ja lè pou nou ouvè zyé an nou. Si zò poko konprann ke sé on gè blan kont nèg, zò poko konprann ayen. É sé, malérèzman, dé moun ke nou ka voté, yo pa ka défann entérè an nou, yo ka défann entérè a moun ki pa menm voté ba yo.